Il est doux de feuilleter le psautier des nuits sans sommeil, de chercher à découvrir, dans l'ombre, une lumineuse lettrine de paix. Est-ce la lune avec les étoiles, un oméga, le liseré brûlant d'un nuage, au-dessus de nous une branche enneigée, le brouillard au-dessus d'un champ, où s'éveille par vagues sans bruit, l'alpha des sentiers, lettrine épanouie, souvenir des gels d'hier. Comme il y a un an, je regarde par la fenêtre ouverte. La même femme coupe du bois sous des châtaigniers osseux. 1, 2 poussettes peut-être ont disparu de la cour d'en face. Mais le même homme trifouille son potager. Parfois il lève la tête, comme pour s'assurer que le soleil le voit, que les fenêtres le tiennent toujours en joue. Et il continue d'enfoncer la bêche luisante dans un sol 1000 fois retourné, fertile et muet comme le ventre des mères d'enfants nombreux. Au loin, la voix familière du train, au fond de la pièce, le tic-tac de la pendule et une brume légère sur les toits. Malgré l'interdiction, j'ai envie de dire que le bruit de la pendule murale, jadis la fierté du salon de notre appartement d'une pièce, s'est imprégné de la fièvre enfantine d'un mariage naufragé, de spiritisme, de dette, de chômage, de l'occupation allemande, d'impuissance, et de tout ce qui jamais s'était mis sur notre chemin, tel un visiteur encombrant qu'on n'arrive pas à chasser. Et que chaque fois que la pendule sonne la demie, bien qu'accrochée maintenant dans la cuisine, après que l'appartement nous fut confisqué, notre gourbi est traversé par un souffle de vie puant comme un cloaque, et qui se dépose aux lèvres d'êtres vieillis, n'osant bouger, pour ne pas provoquer un nouvel arbitrage du sort, au cours duquel alors qu'avec un grand tintamarre, on déclare travailler pour l'avenir d'une invisible humanité, on massacre des humains visibles, ignorant pourquoi ils sont venus au jour d'un monde où le continent de l'amour est noyé dans l'océan de l'hostilité et de la haine. Dimanche après-midi, quand au dehors tout demeure, au soleil du printemps teintent des assiettes, des couverts. Les maisons ne s'effacent point, le saule grandit encore, dans l'étrange vacuité du cœur, dans le sanglot que depuis l'enfance je n'arrive pas à retenir. Dimanche après-midi, quand soudain je croise mon amour, quand sous le noyer dans la poussière du chemin, au caquettement des poules, je titube pieds nus à côté de la fillette d'il y a 14 ans. Dimanche après-midi, qu'on traverse la place des amants habillés pour la fête et les poussettes des familles. Dimanche après-midi maintenant, ou le soir alors que la banlieue pénètre dans la chambre et que sur la table reposent des livres, une conserve et un reste de thé. Nous sommes couchés ensemble. Depuis 2 ans, tes rides sont plus nombreuses et j'ai appris à ouvrir quand tu sonnes, puis entre et parle. Je sais qu'il est facile de rayer ce moment d'un geste de la main. Ceci est ton ventre, ceci sont tes pieds, et ainsi tu me reçois. Rien là de mystérieux pour le monde, où beaucoup d'autres s'aiment. Entre les dents serrées, je me dis tout bas que tous les dangers sont logés dans une mince couche d'étrangeté qui rôde autour de nos vies. Quand je pose la main sur ton front, c'est peu de choses pourtant, c'est ainsi qu'on meurt. C'est ainsi que l'un de nous perdra tout son sang, dans cette pièce dont tu peux toucher les murs, quand tu veux de même qu'à chaque instant, le pauvre cœur rumine toute la démesure du cosmos. L'impression que quelqu'un respire quelque part, comme un prolongement de ton propre souffle, te rappelle une scène de Provence où tu n'as jamais été. Par meules entières, les paysans y brûlent à l'automne du serpolet et du romarin. La fumée rampe au sol, rentre dans les trous, mais parfois tout à coup elle semble s'élever tout droit, te rappelant que quelqu'un respire quelque part, comme en prolongement de ton propre souffle. Le matin, je n'ai jamais dormi longtemps. Les tramways me réveillaient, et aussi mes propres vers. Me tirant du lit par les cheveux, ils me traînaient jusqu'à la chaise et m'obligeaient à écrire dès que j'avais fini de me frotter les yeux. Relié par une douce salive aux lèvres du singulier instant, je ne pensais point au salut de mon âme misérable. Plutôt qu'un bien-être éternel,
Je désirais un bref moment d'éphémère plaisir. En vain les cloches me soulevaient du sol. J'y adhérais de mes dents, de mes ongles. Il était plein de parfums et de provoquants secrets. Quand, la nuit, je regardais le ciel, ce n'est pas le ciel que je cherchais. Je m'effrayais plutôt des trous noirs, béants quelque part au fond du cosmos et plus effrayants encore que l'enfer lui-même. Mais j'ai pu entendre des sons de clavecin. C'était un concerto de Johann Sebastian Bach pour hautbois, clavecin et instruments à cordes. D'où venait-il ? Je l'ignore, mais ce n'était pas du sol. Même si je n'avais pas, alors, bu de vin, je titubais légèrement et dus me cramponner à ma propre ombre. Elle rampera toujours, traçant des rides dans la boue. Elle s'ouvrira, la moule, pâle sexe des eaux. Tout recommencera dans l'indifférence des premiers poissons. Les étoiles, plancton des poètes d'autrefois, frissonneront d'ennui dans le sperme des nébuleuses. Tu parles et te souviens. Tu ignores où je suis et n'imagines pas que je suis assis ici, les mains vides, hôte d'une sournoiserie hostile, pour qui le soleil est devenu une rareté, et qui, tel Dante dans son enfer, ne verra pas de sitôt d'étoiles, ni la lune, le vent dans les arbres, pas plus que ton sourire chargé d'été. Tu ignores où je suis, alors que moi, si près, j'entendrai pour un peu comme tu passes en silence devant les objets chers et familiers, pour ne pas réveiller les enfants. Il est tôt, le soleil commence à brûler. Cet immense soleil de vacances, de moisson, gronde dans les rues et moi, dans ma cellule. Je crois comprendre que tout le monde là-bas, dehors, part pour une fête. Pourquoi sinon s'exciterait-il tant en parlant ? Pourquoi serait-il si pressé, en faisant vibrer tous les trottoirs ? J'entends cette fraîcheur de leurs pas, cette impatience, comme s'ils eussent prêté foi aux rêves des enfants et couraient maintenant pour connaître la vérité sur le miracle. Toi aussi tu es là, quelque part, à l'église, puis faire des courses. Tu te fais des soucis pour les enfants. Que d'apparitions ne t'ont-ils pas donné, de miracles dont tu as la preuve ? Tu ne doutes d'aucun, tu le gardes tous en mémoire et aimerais tant m'en parler, si seulement j'étais de retour. Le petit se tourmente tant pour moi, m'écris-tu. Console-le, cesse de pleurer. Les journées de toute façon c'est courte. Le temps des décisions approche, quoi qu'il arrive. Nous ne sommes pas seuls à souffrir ainsi, pense-y. Pense à toutes ces ruines de familles défaites, à toutes ces braises qui s'éteignent. Il ne serait pas décent de porter un trop grand bonheur lorsque souffre Dieu et qu'on a tellement sali le visage de l'homme. Jeune garçon, j'allais sous le baldaquin du ciel, et je vais encore à la foire pour une seule image, et porte en moi une seule bannière. Le soleil flotte sur elle avec les rayons blancs des épées, et avec sa paume de semeur grande ouverte. D'une immense hauteur, il regarde la vie et la mort, de loin et de près, il nous bénit. Dans un lumineux éclat, il soude le ciel à la mer, change des rocs désagrégés en majestueuses montagnes. Dans le miroitement spectral de l'été à son sommet, il marie les palais de parfums aux terrasses de nuages, les pierres ridées de vieillesse à la peau nue des flots. De tout temps sur terre, il unit en un seul attelage les hommes penchés sur la glèbe comme aux galères, les chevaux à la tête levée et aux pieds liés, les paisibles vaches aux sonneries angéliques des cloches. Et par son souffle protège de l'éclatement la bulle d'air du monde aux mouvantes irisations de conques, alors que dans l'eau froide nagent des poissons muets et que montent au ciel des oiseaux embrasés par le chant. Ébahi et aveuglé, je me traîne sur les seules pierres. Ma gorge pourtant se serre de bonheur, plus dure qu'un brin de paille, alors qu'une flamme ardente s'y fraye un chemin. Il manque de temps pour eux, ils ont peur d'être seuls, mais ils avalent goulûment l'histoire, les disparus, le réel et les images, en arrosant avec l'urine bicolore des déesses, dont le sang menstruel coule dans les livres de voyage. Ils se hâtent d'avaler les phénomènes du jour, sans don d'aucune révélation. Et ainsi ils se recouvrent de masques avec une paralysante cohérence. Ils sont toujours en manque de biens, de bornes et d'habitudes,
avec leur fringale omnivore d'explications pour tout, et lorsque sonne l'heure de leur extinction, ils sont là, gavés de leur destin, alors que Dieu, peut-être, n'est que le spectateur d'espaces vides, et qui ne sont pas destinés à être remplis.